Bolivia TV, Identidades wakichäwi uñtaniri munata marka markachirinaka. Aka municipio de Copacabana, ayllu Jisk'a Quta tuqinaw jikxatastan, aksa tuqinwa Institución Pública Desconcentrada de Pesca y Acuicultura, IPD PACU, utt'äwinkirinakaxa aka trucha uywawi utjañapataki, isla aka kunatix sañäni jaulas flotantes uñakipasipki, kunjamas akamtax sarantaski, qawqha markachirinakarus khuyapayäni, uka tuqi yatiñataki, ukhamapinwa nanakaxa aruskipt'añataki aksa tuqir purt'anipxarakta, ukhamapin jumanakampisa aka alwanxa uñjawayañäni, kunjamasa aka trucha uywax sarantaski, uka tuqi yatiñataki marka markachirinaka. Ukhamaxa, jumanakampi chikt'ata, nanakampi chikt'ata, aka trucha uywawi uñjawayapxañäni. Jallallakipxaraya. Bolivia TV, Identidades wakichäwi uñtanirinaka, aka Jisk'a Quta, municipio de Copacabana tuqir jikxataskasinxa jiliri irptirinakampiwa aruskipt'añäni, jichhüru jupanakaxa aka kunatixa jaulas flotantes, aka trucha uywawi utjañapataki jupanakaxa amtanaka ch'amanchasipkaraki. Ukhamapinwa aksa tuqit aruskipt'añäni jupanakampi, jiliri mallku jupampi, jilata, kunjamakisa aka amtaxa jumanakar yanapt'apxtam, uka tuqita markachirinakar qhanañcht'añäni aka Bolivia TV uñtaniri jila kullakanakaru. Walikiwa jilata, yuspagarasmawa, anchhit ratuna akham mä cobertura nar churapxista jaykuwata. Más bien jallallt'apxsmawa jumanakaru, jilata prensa, jumanakax purt'anipxtaxa, wali jallallt'atapxta. Ukhama purt'anipxakisma sapürjam, sapa semanatjama, phaxsitjam purt'anipxasma, kunas pasaski aka comunidad originaria Jisk'a Qutanxa, ¿no? Nanxa sutijaxa Eloy Tito Coaquira, mallku de la comunidad originaria Jisk'a Quta, jay ukham sutinïtwa jilata. Nanakaxa anchhit ratuna tantacht'asipkta, uñjasipkistawa, jichhüruxa mä visita jumanakax purt'anipxta, jay ukat. Entonces, jumanakar jallallt'apxsma, mayamp jallallt'asipkakimaw. Kuna nanakaxa jichhüruxa, bueno, uñjt'asipxta, nanakaxa, más que kusisitawa jikxatt'asipxta. Kunata, kunatjama yanapt'äwinaka, khaysa jilata presidente, tata presidente katuqt'apxta jay ukat. No, insa nanakaxa llakist'apxaraktwa, khitinkasa janir katuqt'apkixa, ukanakatakixa, nanakatak llakirakiwa jilata. Entonces, nanakax munapxtwa ratuki, kawkiri jilanakasa janir katuqt'kixa, ukanakax katuqt'apxarakispa. Jay ukamanwa, mä urunxa, mä wawaki taqinisa truchanïpxapxiristxa, ¿no? Jay ukham mayipxta. Entonces, ukxa jilata presidentexa ist'apxakitaspa, jumanakasa uka mensajexa purt'ayapxarakisma jilata periodista, ¿no? Nanakaxa necesidad utjapxituwa. Necesidad janiwa kunasa nanakanxa trabajox utjapxitut aka comunidad originaria Jisk'a Qutanxa. Nanakaxa jakasipktwa yapumpi, uywampi, jay ukhamaki nanakaxa jakasipkta. Ukhamaki quta tuqir mant'apxarakta, challwitanaksa katt'asiri, jay ukham, thayansa thayata, awasirus ukxata, awasirus purxat'asinki, ukax yuspagartwa, aka alaxpacha awkiru qarpxat'anipchistuxa, jay ukataki, wali kusaw nanakataki. Kunjamatixa saskanka jilata justiciaxa, uma jan utjapxituti, uma janiw utjiti. Uñjtawa quta qawqch'as wañaqataxa, mani 7 metronaka wañaqataxa jilata. Ukanxa uywitanakasa jiwarxaraki, ukhamaraki, nanakax uywa alt'asinakarakwa, kuna utatakisa, kuna manq'añas alt'asipxaraktxa jilata. Jay ukhamakipanxa janiw utjiti kunasa, ukham wañakixiwa, janiw kuna alt'asins utjiti, kutanakax chaqaxa trucha uywt'asiptxa, ukampixa, askikixarakipi, mä sart'api utjarakinipi. Jilata, arst'awayañäni aka urunwa askinjama jumanakaru, aka amta tuq yanapäwix puriniraki. Waliki, hermano prensa. Jumanakar jallallt'apxsma akar purt'anipta, ancha yuspagart'atapta. Nayax sutijaxa Félix David Mamani Machaca, como Quija t'aqir qamani. Aka comunidadanxa mä cargo ocupasxta, ukat nax jichhürux jumanakar jallallt'apxsma akham visit'anipxista ukata, ancha yuspagarapxsma. Qalltañ munta. Yuspagartwa, aka gobernacionatxa yanapt'anipxitu, 30 jila kullakanakaw katuqt'awayapta. Ukat yuspagarta. Cha utjasipkituwa, 190 jaqinakaw katuqañapa faltaski. Katuqaraksnawa, 30. Cha 30-mpi, chax sarantasipkarakta, uka 60 katuqan. Ukat jilt'anakaxa, yaqhipax janiw yatipkarakit tuychanak uywaña, ukanakax katuqt'apxaspawa. Oveja uywasina, wank'unaka, wallpanak uywt'asina, katuqt'apxarakispa, ukampix sarantapxarakispa, yapu yupaychani. Jumaw yattaw, hermano. Akanxa walja comunarionaka utjaski, uñjaraktaw. Nanaka akan qamasiptxa, challwampi, uywampi, yapumpi. Albañilanxa, ka Copacabana tuqinwa, albañilar trabajt'apxarak construcción, waljaniw utjapxaraki. Ukatxa, janiki utjarakiti, Copacabana trabajo, yaqhipax sarxapxiwa La Paz, Argentina, Brasil, uksa tuqin qamasipxaraki. Ukhama jayast'ap, nayra pacha yanapt'aw utjaspan jichhamaxa, akankapxariskatat, uñjtaw hermano, khaytat qutax, wali jach'a qutax, aka Bolivian qutax utjaski. Kun suma uywantapxirist tuychanaka, akankapxirist taqiniw, vinipachipxirist. Gracias al hermano presidente, yuspagartwa, ukat katuqt'aptxa, ancha jallallt'apta. Cha munapta juk'amp, juk'amp uywantapxirista, tuychampix aka Boliviaxa, chall manq't'asnaxa, wali suma ch'iki amuynisnaw. Ukatxa, ukampi, ukamis Perú jilatanakaxa, gobiernox yanapt'i, wal challwanak uywantapxi, ukampix nayraru sarantapxi, cha ukhamarakpina aka Bolivian muntxa, jani aka comunidadtak nax luchkarakist. Utjiw, aka provincia Manco Kapac, quta ak'ankaptu, intirpach uywant'apxirist kun sumaspas, hermano. Ukat uywantsnaxa, ukham yanapt'aw utjaspaxa, kun kusisiñaspas. Ukatnaxa, wal kusisiwayta, jichhüru uñjt'awas jumanakaru, aka yanapsnax katuqarak, esposajawa beneficiario, nas uka taypinkaraktwa, nax alevinak uskuntwa, nax nayratpach tuych uywantayät nayrax. Nayrax tuych uywayätwa, ukat manq'añan utjkän. Qhanpachanux manq'añan utjirikit, Peruwat apasinkirit, Peruwat apanta, apanta, ukat jilaru mistxi, ukat lijt'awaxta. Jichhax vueltat qallantaxa, aka yanapayampixa, nayraru sarantatan, hermano. Jumanaka ancha kusisiwiwa aka yanapt'awix, ukampi saranta. Hermanos de provincia Manco Kapac, nayra sarantpan, aka comunidad nayra sarantarakini, comunidad originaria Jisk'a Quta. Aruskipt'akipuniñäni challwa uywiri jila kullakanakampi. Aksa tuqin jikxatt'asiraktanwa jilata Edwin jupampi, jupax Jisk'a Quta tuqina irptirirakichixaya jilata Edwin, akanakaxa Bolivia TV tuqi purt'anipxta aka ayllu maru. Jumanakaxa challwa uywirinakjamaxa kamsaskakisa sawayapxasma jichhüruwa aka IPD Paco tuqitxa amtanaka katuqawayapxtaxa. Sí, jay ukhamawa, ¿no? Jichhüruwa purt'asinipta jumanakasa medio de comunicación, agradecetapxarakta walik purt'aniptaxa comunidadaru, ¿no? Aka asociación taypi tuqirusa, ¿no? Evidentemente, aka IPD Paco uksat yanapt'asinipkitu, kunanakatixa jalwanakampi, qänanaka uywt'añataki truchanaka, ukat alimentonakampis yanapt'anipxarakitu, jay ukham yanapt'asinipki nanakaxa, wali kusisita jikxatt'asipta, ¿no? Aka comunidadanxa, aka también aka beneficiariox 30 familia anchhit beneficiat'asipkarakta, pero waljaniptwa asociacionanxa, waljaniptwa, ukat faltaskarakiw mayanakaxa, beneficiat'asiñanakarakixa, ukatakixa, gestiont'ataskarakispa, ukat yanapt'anipxarakitaspa aka gobierno uksa tuqita, Luis Arce Catacora, ministro, ukanak yanapt'anipxitaspa, uk mayt'apxirist nanakaxa. Ayllu Jisk'a Quta tuqin jikxataskasina, jichhaxa jilata Patricio Flores, jupampiwa aruskipt'arakiñäni, jupaxa challwa uywirirakichixaya, jupaxa arxayt'awaystaniw kunjamasa aka trucha uywañaxa uka tuqita. Jilata Patricio, kunjamasa challwa uywañaxa uka tuqita qhanañcht'añäni, jayx yatiqinis yatkarakstanti uka tuqitxa. Sí, bueno, hermanos de la periodista Bolivia TV, ¿no? Waliki purt'aniptaxa aksa comunidad de Jisk'a Quta. Mä 5 kilómetro jikxatasi Copacabana uksar. Entonces, por lo tanto, anchhitaw jiskt'askista kunjamas challwa uywaña. Challwa uywañax anchhitaxa mä procedimiento qalltañax, jisk'at qalltañaxa como incubadoras, jay ukaw purt'ayañax. Jay ukatxa sataxa alevinos, wali jisk'a qana jisk'a ch'iminakar uywt'aña. Entonces, aka qutatxa, sapa pä semanatxa cambio, jawlaxa t'axsuqt'aña. Ukharux yaqha media sataraki jawlax juk'amp jisk'a, mä jisk'a nayranakxa, jay ukaraki yaqha jawlarakiw ucht'aña. Jay ukatarak yaqha qanarakiw, jay ukhamaw cambi't'añax. Entonces, akaxa mä procedimiento lurt'añaxa nayraqatxa, apst'aniñ ukat t'axsuqt'aña, jay ukhamaw lurt'añaxa aka challwa uywañax ukat, jisk'at, jisk'at ukat. Manq'apax ukhamarakiw utjixa, qalltañasaxa wali jisk'itikiw manq'apax utjixa. Jay ukharjam, jach'arak ukharjam, jay ukhamaw utjixa, grado utjixa. Entonces, jay ukatxa niya, sisnaxa niya paqall phax, kimsaqall phaxsitxa, jay ukhaw venteroxa, ventarux mistuwayxa aljañarux, 3 por 1 kilo, 4 por kilo, jay ukhamaw. Ukatxa challwaxa janiraki mä igual jilk'arakitix, mayax jisk'aptaway, mayax jach'aptaway, ukaxa yaqha seleccionador sataraki ukat, jay ukax selección jach'a jach'akam, jisk'a jisk'akamarak, jay ukhamaw procedimientox trabajasixa aka. ¿Qué es lo que podemos ver en este lugar? Explíquenos, explicaremos a la población. Bueno, no, explicarles, ¿no? Ahorita estamos en el lugar donde las jaulas, ¿no? Que ya están fondeados, ya están ya anclados, ¿no? Ahorita, lo que ustedes pueden ver es del proyecto IPD Pacú, lo que nos está dando. Mira, lo que pueden ver todo esto es del proyecto IPD Pacú. Aquí ustedes pueden observar, ya tenemos nuestros alevines, ya hemos sembrado ya. Esto ya tiene más de una semana, ya tiene estos alevines ya. Y como ustedes pueden ver aquí. Y de ahí vamos a ir, esto van a ir creciendo y vamos a ir repartiendo ya. Estas jaulas que están vacías, todavía ahí vamos a ir repartiendo. Vamos a ir, esto ya se va a dividir a cuatro jaulas, ya va a ir esto, porque crece y más lleno ya va a estar. Y ahí vamos a ir poniendo a otra jaula, a otra jaula vamos a ir llevando estos alevines ya. ¿En cuántos meses ya va a ser ya más grandes los alevines? Ya, para producto para la venta, ya sacamos aproximadamente en 5 a 6 meses sacamos ya al mercado. Sí, así sucesivamente va a ir creciendo, de un mes, 2 meses va a ir aumentando. Más o menos le estaría hablando de unos 5 meses, está unos 3 por kilo más o menos va a estar ya las truchas. Aquí estamos presentes en nuestra comunidad de Quiscacota, dentro del lago, donde nuestro ministerio, donde nuestro hermano presidente Lucho Arce ha tomado decisiones políticas de apoyar a nuestros piscicultores acá en el lago, y estamos viendo acá de forma física donde las estructuras ya están acá en funcionamiento. Como ha explicado el dirigente o el representante, el presidente de los piscicultores, que por épocas y por jaulas van a ir trasladando. Pero lo más importante de esto es ver de forma física acá de cómo el Estado estamos interviniendo, y quiero ser claro en este tema, como IPD Pacú vamos a continuar con este tipo de estructuras, inclusive vamos a ir mejorando las estructuras porque necesitamos de que nuestros productores tengan estructuras en mejores condiciones para buscar mejores rendimientos y para poder producir en más grandes cantidades. Ahí es donde nosotros tenemos que llegar de forma conjunta con nuestros productores, piscicultores, pesqueros y también con nuestro Ministerio de Desarrollo Rural y Tierras. Acá estamos viendo los alevines cómo están moviéndose. Prácticamente estos van a ser trasladados después de un tiempo a otra jaula flotante, y de esa manera en 6, 7, 8 meses estos serán cosechados y distribuidos en los diferentes sectores, mercados de La Paz, y así también estoy seguro a nivel nacional. Wamapu marka, jiwas sarnaqasiñäni, wali suma urutaki, jan art'asiñäni, jiwas markasata. Municipio de Copacabana, aka ayllu Jisk'akota tuqina jikxataskasina jilata Patricio Flores jupampiwa aruskipt'arakiñäni. Kunatsa Jisk'akota sasina sutinïpacha aka ayllux uka tuqita. Jilata Patricio, arxayt'apxitay uka tuqita, kunatsa jumanakaxa ukhama sutinchata aka ayllux. Bueno, hermanos de prensa, waliki ukhama mayampi purt'anipta aka lugar de Jisk'akota, perteneciente al municipio de Copacabana, jay ukham sutini. Entonces, niyaw jiwasaxa, hermanos de la prensa, aymaratkam parlt'asnan, jisk'a sasaxa, akaw quta jisk'akiw, ukax mä pisinjam. Jay ukata jisk'a sas, quta sas ukaxa, lago, jay ukham significa español tuqit, ¿ve? Jay ukaw suti Jisk'akota utjix. Pero primeronakax aka Jisk'akotax anchitax jichha tiemponxa janiw aguacerux sin purxatawayxiti. Sequía, jay ukham yaqhip chiqanakat wañch'ix ukhamaw, ¿no ve? Ukata anchitax niya uñjaptaxa, aka umaxa, akakama makhatanïnxa, aksan ukhamakirakut, akham kallakipañ, ukham pasux utjänxa. Jay ukat, aka chiqanxa como es húmedo, ukat akanx sembradiox nayraqat sarantirix, jichhax tiempox sequíaw nayraqatxa, aka vaca, diciembre ukhanakan niya enero ukhanakatxa akaxa, apsxañaw ch'uqix jawas nayraqat, porque humedad, jay ukaw utjix nayraqat akan. Jay ukat uka sutix Jisk'akot sas ukat, jichhax mä jisk'itax umax niya wañantañ munxa, janiw aguacerux puriwayxit. Jay uka aka lugarax, ninkhatsipkayasmax ukat aka lugaraxa, jikxataniptax, jay uka ukax sutix jutix, todo tiene significado. Ukat jay ukharux niya mä qawqha, jay ukaxa frontera de Perú, jay ukaki pasawayxaraki. Uka mä significado, ukat mä leyenda akax utjarakixa, khay Peruanxa, ukax mä víbora, mä serpiente utjarakini. Ukat aka Jisk'akotjamxa, kha mirador sas khaprat uñtanismaxa. Este es una, español arsinaxa, una víbora, sas sutinjamaw. Kunatix kha jitat, parque ukaxa, ukax lakap, ukat akax nayrap, ukat jay ukax qiwtixa, Sukupa, Sawiña, Kasani. Ukham uka kula jutix una víbora, ukham significado aka juthantix. Ukat akaxa awisaxa, kha sapa puntanakaxa, mä jisk'itapi ukax peligroso, mä encantonipï utjarakix. Akanxa anchitax utjaskixa qarachi, ispi, ukatxa utjaskixa mauri, pejerrey, truchax utjaskarak, ukhamaw. Ukatpï yaqhip botenakax anchitaxa qutatxa anglirix sarasipkapam. Anchitax qarachixa, aka tuturcianakax uka manqhanakan utjarakix. Pero janiw nayrjamäxitix, porque wali, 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 waljaniw challwarux dirikxapxarakix. Ukatpï sawixa, nayraxa, challwaxa, pobren manq'apän. Jichhax uka fomentanxa, challwax, taqi challwaxa, ahora es la comida de ricos, jay ukham suti de, ¿no ve? Entonces, jay ukatwa, jichhaxa mä jisk'it challwa escasoxarak, ukat jichhax produciñän sas qallantaskaraktan. Pero más que todo, jiwasa taqi comunarios, mä conciencia uñsnaxa, aka qutasaxay en medio de diferentes provincias, wali sum cuidasna, basuranak limpiasna, wali suma lagotat Titicaca, maravilla del mundo, sas sutinirakichxa, ¿no ve?